Mamy lub klucze po celi żar. Polika taką są posłaniem SMS. Obiecamy studiu, iPhone 4S. Klasa, TVT, jeden polet. Po kuchni, taczki, sporec. Do pomaga, baza jako greba. Facebook, profila, pomaga setami, krecami, certyfici kreta. Będzie nasz cudowny, kosztokreta. I zamana, wali skupu głosu. Skupy cykl, skopy, pole, już skupi głosu. Nauczysz raz, oko wraca nauczyć. Uokazał, jako zgoda mladić. Ukakić klub, taka możną, zawsze jednego. Na to, że mi głośno. Oczka papieru, bicie, pół cielo. Okicze myśli trzyma i wszystkim dzieło.